Sakantikon ia angni channel-ona rimchaksoa. Angni bimingkon Porti Sangma minga. Nikiming ia video na·simangna dingtangmancha interesting topics. Ia na·simang wow man·gen. Ia ning menang ra·baha dakiming ia video-ko a·bachengoni bon·aona niangbo. Subject-de ong·gen uan King of the Degrees. King of the Degrees mo. Degree-rangni raja. Ia ning menang na·simangna ra·baha ia video-de namen interesting ong·gen. Na·simang bon·kamode, oh my God, inman·gen mo. Unigimin na·simang iako a·bachengoni bon·aona niangbo dakiming mingsa uiatna gita skenga na·simang jerangan gital viewers-rang ong·genchim, angni channel-ko subscribe ka·kuja ong·gen ong·ode, na·simang angni channel-ko ta·rakkalen subscribe ka·atbo aro bell icon-koba sikdepe donatbo aro video-koba like ka·jolakbo. Hai an·ching ia video-ni gimin niangna. An·chingde aro an·chingni bi·sarangde, an·chingni jonggipa nogiparangde aro an·chingni ma·gipa pagiparangde maiko chanchia? Na·a ia degree-ko man·bo, ba anga ia degree-ko man·gen, uni ja·manode anga kam sandigen, kam man·gen, uni ja·manode anga bia ka·eming life-o settle ka·e dongainok mo. Dakesa an·chingde chanchia poraini giminde. Indiba saksa jeni bimingkon V.N. Parthiban minga. Bia professor saksa ong·a. Biade, bia Chennai-o ong·a, da·o mingba dongenga. Uandake biade maiko chanchiska? Biade barita degrees donga, ma·simang ma·siama, 145-na batpilen degrees-rang dongana. Educational qualification mo. Dakpile ga·sujok biade. Degrees-rang dakpile bang·a. Mai maini degrees donga? Mingsa department-ni sa·an, mingsa streams-ni sa·an ong·ja, minggittam streams-ni ian donga. Commerce-ni donga, science-ni donga, arts-ni donga. Gimikni gitan MA maina, MA economics-na, MA statistics-na mo dingtang dingtang department-ni degrees-rang biode donga. Dakiming biade maiko daka? Bini janggi tanganiode bide pringni chakata, 6 bajirango chakatgen, uni ja·manode 6 baji, 7 bajirangode ong·katanggenok class ra·na gita ge·sa college-ona. Dake uni ja·manode gipin university-ona ong·katanggenok. Uni ja·manode ua university-o class ra·a matchotjokode ge·gipin college. Dake re·roroe, re·roroe salgimikan biade re·ana wal 10 bajiose biade class ra·a matchotana. Dake dingtang dingtang college, universities, Chennai-o je college, universities-rang donga, uarangchi re·jojoe bia ge·50, 80-rangan ong·genkon college-rang mo. Ua dingtang dingtang college-rangchi re·jojoe class-rangko ra·a. Dake dingtang dingtang subject-rang ming 100-rang ong·pilgenna bini subject ra·giminrang salo, salsao mo. Dake bia college re·jojoe class-rangko ra·a. Dakemingde biade 10 bajiosa nokona re·baemingara re·bana gita man·a mo. Dake pringoni 10, walni 10 bajiona class-rangko ra·a. Dake bini salden daken re·angaia mo. Dakeming bia maiko agana? Poraianiara namen easy ong·a. Dakeming angade poraiangkuaigen mo, janggi tangao angade poraiangkuaigen. Anga da·o bilsi 40, 50 batongba mai ong·gen mo, anga poraiangkugen. Poraianggen aro anga degrees-rangko 200, 300-rang hai dongna aro ong·naba donga. 2025-ode degree 200 batgenok anga, ineming bia agana mo. Dakeming an·chingde maiba aganska? Poraianide namen raka. An·chingde porainaba arata mo. Dakeming an·chingde bon·chipaia degree mingsarang man·jokode Master of Science mo, Master of Arts, iarangko matchotjokode bon·aijok. Dakeming biade uasan ong·ja, LLB, law degree-rangba donga mo biode. Dakeming biade mande ga·sugipa ong·a saksa. Dakeming biade maiko, bini jikgipaba bini gimin maiko agana? Biade darangni bia function-rangchi mo, marriage function-rangchiba re·ja, mamung ripengskarangni party-rangna okamatoba re·angja biade. Salantin poraisimaia, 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 ineming agana. Anga maiko dakgen? Bia poraina go·a ong·ode angaba mai dake beng·gen, ineming jikgipara agana mo. Dakeming biade mai dakana, depanterangming, demitikrangmingba exam seman rimanpaana. Daken exam-oba mai ong·ana, bian top ong·aiana. Depante demitikrangna bateba bian marks bate man·aiana. Ai homo, jako man·pila bide. Dakeming an·tangba ka·dingpilakenga mo, dake aganeming. Dakeming ga·sua raka biade. Dakemingara uasan ong·ja an·chingni buari chawarirangmingba exams-rangko seman rimana. Dakeming salanti Robibar salantian biade exams-rangko dingtang dingtang subject-rangni exams-rangko seengana, degrees-rangko ra·engana. Dake invigilator-rangba ma·sipilaiana bikode mo. Ka·dingna sikpila mandena. Dake bide kusi ong·a poraianio mo, salantin poraienga mo. Dakemingara exam-ko salantin on·ongenge, dake degrees-rangba bari rikrikbaenga. Dakeming sawa donga mo, a·gilsakba bi gita dake poraina gonggipa? Ua mande ga·sua, aro dake da·oba dongenga, dake dingtang dingtang college-rango skie on·enga. Uandake anga na·simangkoba ku·mongatna gita sikenga, jerangan students-rang ong·genchim mo. Na·simangba ia VN Pratibanko chanchiemingara na·simangba poraibo, angaba degree ritcha gittam dongna nanggen angni janggi tanganio mo. Indake poraianiara an·chingara maina poraiana, kam man·ade poraija, indiba an·chingni education, an·chingni janggi tanga lifestyle, maidake nitoe janggi tangna gita man·gen, unasa an·chingara education-ko ra·a mo. Uandake an·ching chadambe sakantirang, sakantian, na·simang sakantian poraibo mo, poraianiko dontongnabe, maina poraijagenchim ong·ode an·chingara matburingming apsan ong·aia mo. Uni gimin na·simang sakantian poraibo, angaba poraia mo, dake poraienga, dake na·simangba poraibo, dake na·simang sakantinan Isol patigen. Indakeming ia video na·simang maiko chanchiaha, maidake nikaha ia video-ni gimin na·simang comment section-o agane uiatpabo. Indakeming mingsa, na·simang mamung salo video sakgipinni sanikoba videos nigenchim ong·ode description-ko nina gualnabe mo. Description-o maiko aganengachim ukoba poraijolbo. Dakeming na·simang sakantikon mitela, dakeming uiatna gita siktenga, like on·atbo, aro subscribe ka·atbo, aro channel-ko subscribe ka·atbo, aro na·simang ripengsikarangnaba share ka·atbo na ia video-ko. Na·simang sakantikon mairongpile mitela.